Kedamtang Chiti niphai kethom pen kapangchengpon bangso football knockout tournament nangchengsi kadokave prekjam denomination amondoli nerkep aterang kachetong atumsi pathuponlo. Langtibuk Baptist Church Youth Department pen patirpiponsi Langtibuk Sarthe Teron pathu aklam along kapadopon bangso Inter-Denominational Churches Football Knockout Tournament along kadokave long nerkep amondoli atum bangso along chepatedunsi kedamtang Chiti niphai kep arni angdung kiti pathuponlo. Bangso angdung kiti kepathupon along aterang atum amen lake Believers Eastern Church lapen Langtibuk Garo Baptist Church angbongsi pathuponlo. Kapathubom ahut Believers Eastern Church atum kethek lapen kangtang muchot ajok Langtibuk Garo Baptist Church aphan goal phli thapponlo. Bonta Langtibuk Garo Baptist Church atum abangke ball pum ni ansi kachitudun unchot ajok Believers Eastern Church atum ball pum ni pen chepahaipondet. Bangso kapathu ardi kipidunji aphan pura alohi aman pen Borjan VDC Chairman Sunaram Singnar lapen prekjam mondoli pastor atum lapen anparta Dance Karbi Anglong Dance Junior Category along final kachepahaidun abangphu Silas Basumatary chetongdunsi kekan paklangdun. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.